Pak Yul Teknil tu. Kalau saketek awak sinan, bia bana awak, awak kalahnyo jo poting. Tanyo ka urang nan lah pangalaman tu, jan ka den. Nah, mako undang-undang nan marugikan rakyat karano urang jahek nan banyak di dalam tu diluluskan. Iya kan? Tapi kalau banyak kito urang Islam di sinan, bisa gandang tu batingkah. Ya kan? Ada pengamannya. Nah, mako bisuak ibu-ibu nan sakik datang ka TPS dianta anak. Ado yang baranggapan, mamiliah ndak mamiliah, iduik awak ka co itu jo nyo. Haji Agari nan ka mangaleh kulik manih jo nyo. Ristawardi nan ka bacaramah jo, ilia mudiak ndak ka barubah nyo, tu ko namonyo ustad. Ristawardi ko sia diimbau urang? Ustad, lai tahu ibu arti ustad tu? Untuang sayuik tapi dapek. Nah, itu artinyo. Kalau guru ndak ustad doh, Bu. Ustaz. Pakai Z. Ustaz. Tapi sarik urang nyabuik itu nyo ustad. Iya kan? Untuang sayuik, tapi dapek. Abih ko dapek lah ciek lai ko. Bapak-bapak. Atuh. Atuh, ustad. Ibu-ibu, kalau ado ibu-ibu dilamar dek ustad, ya kan? Jan diilakan lo, lai dapek lo pitih dek ustad kan. Yo ko ustad nama lah. Iko ustad lah gaek, ko malah layu sadonyo. Yo ustad nan mudo-mudo. Ya. Sebab ndak semuanya jadi pegawai negeri menentukan rezeki. Ya kan? Kaum muslimin, ado urang lulus jadi pegawai negeri, Pak. Di ma? Di Kalimantan Barat. Adiaknyo ndak ado, kakaknyo ndak ado, urang gaek sorang se di kampuang, di Kamang, Bukittinggi. Inyo acok mandanga kaji Ustaz Syafiq Basalamah. A kaji nan disampaian tu, jan jauah-jauah bana tingga dari urang gaek. Saindak-indaknyo sakali sajumaik tacaliak juo. Tapi kalau indak, kama awak karajo, bao urang gaek tu pindah ka sinan. Alah bausaonyo. Iya kan? Inyo lah kabit, Pak. Lah kabit karajo. Berprestasinyo, sawanta naiaknyo. Iya kan? Urang gaeknyo ndak amuah dibawa ka Kalimantan tu, Pak. Ambo di kampuang salah. Nyo caliak urang gaeknyo ko lah uzur. Siapa yang membela orang tuanya, Allah akan mencarikan rezeki yang lebih besar dari rezekinya yang sekarang. Nyo bulek se pangana mintak maundurkan diri jadi pagawai, lah kabit. Urang bacarotot sadonyo. Sabananyo urang bacarotot tu kan ndak urusan inyo tu kan. Kok baranti urang, kok ka manga urang. Pandie bana gadang sarawa. Ya kan? Lah dapek jadi pagawai nagari, lah kapalo lo, baranti lo, guys. Ya kan? Urang nan mangecek tu ndak urusannyo tu. Manganyo di kampuang nyo mulai jo bataranak puyuah. Ya kan? Sudah tu malapeh urang ka parak. Inyo mamokoki, mambali bibit, sagalo macam, ha, nyo lapeh, inyo mambali pupuak. Ha, tu bataranak puyuah. Satiok urang nan nyo utus baparak tu, Pak, bia parak lado, bia parak ubi jala, bia parak sampelo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun kalua bungo, bungonyo putiah co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, harago tatakok di nan maha. Batino se pitih satioknyo manjua tanaman. Cubo ulang nan ambo baco sabanta ko baliak. Bataranak puyuah, batalua panjang se puyuah tu. Ndak ado puyuah tu mangecek lanciknyo padiah. Batalua se siang malam. Iya kan? Akhirnyo, nyo bataranak ayam kalkun, ayam Bangkok. Kemudian meningkat beternak sapi simental, sudah ribuan. Sekarang asetnya sudah triliun. Ma nan gadang jo pegawai negeri tadi? Ha, manganyo merawat orang tuanya di rumah. Yang bekerja anak buahnya. Nyo bisa mamandian amaknyo duo kali sahari, manyuoki, maagiah susu. Ya kan? Ah, begitulah kalau orang menghormati orang tua. Di apak-apak nan jadi caleg ko jan takuik di bini. Ndak cek caliak urang gaek dek pai kampanye. Uda pai sajolah kampanye, jan pai ka rumah urang gaek Uda tu jo. Jan. Tiok ari datang ka urang gaek. Ya Allah. Orang tua saya masih hidup. Pai awak ka sinan. "Mak, ambo mancalon kini, Mak. Amak doaan ambo tapiliah, yo." Nah, calon presiden ko ado namo dia tu. Iya kan? Kenapa begitu? Nabi mengatakan, "Ridallah fi ridal waliden." Orang itu akan dapat ridha Allah kalau dia diredai oleh orang tuanya. Jadi anak kamanakan ambo nan caleg-caleg ko, minta doa ka amak taruih ko lai iduik jo nyo. Kalau indak, pai ziarah ka kubuanyo. Iya kan? Ha. Mudah-mudahan terpilih. Amin. Ambo dulu, Pak, 3 tahun sudah pindah dari pabrik ka kantua, diimbau dek atasan. Atasan ambo ko keturunan Arab Jawa, namonyo Tarik Abudan. "Buya, ka kantua ambo sabanta," cek. "Salinan ambo pantun gak duo, Buya," cek. "Ambo bini ambo ka urang Bukittinggi," cek. Atunyo mamacik map. "Map a tu, Pak?" "Iko ambo mamareso pel Buya masuak karajo. Buya lah lamo karajo, ya. Tahun 74 lah iyo," cek. "Apak tahun 74 tu di ma?" "Di SMP ambo baru," cek. Ya kan? "Buya ndak sekolah doh, ya," cek. "Ma tahu apak ko?" cek. "Ristawardi Pendidikan Baca Tulis." "Abang kok bisa, Ustaz, masuak PT Semen Padang, ijazah ndak ado?" "Masuaknyo jalur tukang angkek. Urang ndak amuah karajo itu, ambo amuah. Tesnyo mangkek simin." Ya. Baa karajo tukang angkek simin tu, bapak-bapak, ibu-ibu? Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, tibo di Kapai lai bantuak pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Cuma ado baju dinas kami warnanyo abu-abu, di Bukik Putuih mangkek semen tu, tu lah semen ka kapa. Mangko bironyo sinan biro niaga. Jadi di bahu ambo ko tasurek merek baju tu, biro niaga. Ambo pakai baju dinas tu pulang ka kampuang. Basilang carano datang sudah. Kironyo bajadi jo anak mamak. Anak mamak ambo tu ndak tangguang rancaknyo. Ko manuruik mato ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu doh. Manuruik mato ambo, sampai limo anak ambo. Batambah baranak, tambah manihnyo. Iya kan? Baciri-cirinyo, Pak Ustaz, rambuik garitiang, baguluang-guluang, kemudian bibianyo tipih co asam sauleh. Giginyo rapek, aluih-aluih, putiah, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia siko. Ai ko ko nan lah pai, Bu. Lai dapek dek Ibu pantun urang kamatian bini? Ah, bialah den bacoan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadua. Cubolah dek Apak kamatian bini. Ko den nan lah mancubo. Ini bapak. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi Allah mambujuk ambo. Sajak baliau ko maningga, wirid masuak YouTube, kemudian nyo viral. Ama cuko ko. Kama ambo pai mangaji, ndak ado nan tak rami jamaah ko doh. Ko ustaz nan di YouTube tu mah, ja tu pai nyo. Iya kan? Ustaz Kalera tu tibo je. Ini ibu dan bapak yang tahu. Iya kan? Ada tahu. Kalau ndak melalui YouTube, ndak ado nan sarami, tanyolah jo akak ko. Iya kan? Ndak ado sarami ko doh. Paling-paling, ya, agak 50 urang. Itulah dulu urang dari Padang, dari duo oto tu. Kini ndak tamuek di musajik doh, tagak di lua. Ya Allah, masuaklah jamaah ambo ko ka dalam sarugo, ya Allah. Nan ma nan tak balaki, dapek lakinyo, ya Allah. Nan ma nan tak babini, dapek bini, ya Allah. Ambo ka diundang Pak Yul mangaji ka Japang. Dek urang Minang Japang. Musajiknyo lah sudah. Mudah-mudahan dapek bini ambo sinan. Atu baitu lo sinan lai. Arigato gozaimasu, master. Ristawardisan Indonesian des. Di bahaso Japang tu citu. Kalau ndak diparajai bahaso tu, awak ka sinan bisa basalisiah paham awak dek bahaso. Picayo ndak, Pak? Kutiko awak dijajah Japang, masuaklah Japang ko ka kota Payokumbuah. Ibu-ibu kan manggaleh kalamai sinan. Kutiko tu alun plastik lai doh, kalupak batuang. Ah, Japang ko masuak pasa, ah, kecek ibu-ibu ko, "Bolilah, Wan." Ya. "Balilah, Wan." Lai mangarati Japang? Indak. Nyo angkek kalamai ko, batanyo nyo. Jo bahaso inyo lo nyo tanyo, "Korewa nan desu ka?" Korewa tu iko a ko. Ah, kecek ibu-ibu, "Ko kalamai ndak nan koreh, ko doh, Wan, ko nan lombuak, eh, macam." Lai nyambuang bahaso tu? Berang Japang ko, Pak Yul. Ah, cek Japang ko, "Bagero," cek. Itulah berangnyo. Ibu-ibu ko ndak cameh ko doh. Ah, kecek ibu ko, "Ndak bagulo doh, Wan, basoka," cek. Ah, jadi kok pai ambo ka Japang dapek bini sinan. Tu baraja bahaso Japang lah. Ka Koto Anau ko tangguang jalan mandaki ketek lo tu. Ya kan? Ni bapak. Cak ka Japang lah. Lai sehat ibu-ibu? Mudah-mudahan ibu-ibu masuak sarugo, yo. Amin. Nah, kini masuak kito pemilu, mudah-mudahan jalan lancar. Kito saiyo sakato taruih, walaupun beda pilihan, kita jaga keamanan, ketenteraman, ketertiban. Sesudah nanti semuanya terpilih, kita tidak ada lagi pecah belah, kita bersatu kembali membangun negara yang kita cintai ini. Saya membangun dengan dakwah yang saya sampaikan. Bapak-bapak, lai nyo picayo dek Allah ustaz pendakwah ko lai, Pak. 3 bulan nan lalu, tanpa tabayang dek ambo, diundang dek wali kota ka kantuanyo. Ternyata dia memberikan penghargaan pin emas sabarek ampek ameh. Jadi saya itu, ya kan, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan dakwah. Nah, itu, itunyo. Pak Musliar Kasim, profesor, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan pendidikan. Nah, jadi dapek lo ambo hadiah dari wali kota, Pak. Itu semuanya pasti digerakkan Allah. Malah ado urang mausulkan, Ustaz Ristawardi ko lah patuik diagiah doktor honoris causa ko, cek. Ado urang mausulkan itu. Iya kan? Profesor doktor honoris causa di bidang adat jo agamo. Iya kan? Tapi ambo ndak maarokan itu doh. Ya kan? Sudah banyak rasanya semenjak saya berdakwah ini, nikmat Allah yang besar saya nikmati. Ya kan? 3 tahun di kantua tu, ijazah sekolah agamo ambo masuak, ya kan? Walaupun swasta ditarimo, karano ambo lah karyawan. Jadi ijazah ambo tu pelengkapi data. Akhirnya pendidikan saya disetarakan dengan PGA 6 tahun. Ah, sajak tu naiak-naiak sapangkek ambo lah, Bu. Sampai jo ambo jadi kapalo eselon 4. Kepala Konseling Rohani PT Semen Padang. Eselon ampek. Pi golongan ndak sampai 12 doh, Pak Yas. 10 nyo. Pi alham, dari kapalo maangkek simin, jadi kapalo jo, kan lah syukur tu. Iya kan? Dapek lo tes karyawan teladan, lulus, dapek naiak haji. Atau mangko haji ambo, Haji Bidin, haji biaya dinas. Itu luar biasa tu, Pak. 400 urang nan lulus, 400 urang tes seluruh karyawan, 10 urang nan diambiak. Awak masuak ciek dalam nan 10. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi anak-anakku remaja, cucu-cucu ambo, maka rajinlah barajar. Tadi saya wirid di SMK 2 Gunung Talang. Apa visinya SMK itu? Yaitunya, namonyo tadi tu, lupo lah ambo. Tacelak. Namonyo? Tacelak. Tadi ta tu dah. Kalau C cerdas, lak berakhlak. Ta tu lupo ambo tadi. Hah? Ado nan tahu? Hah? Hah? Ndak ta tadi. Nyo ndak berkaitan jo agamo doh. Nan agamo akhlak. Tacelak, C itu cerdas. Ta itu apa tu, ha? Ndak ado anak SMK kan? SMK Gunung Talang. Ha, iya. Itu. Ha. Iya. Tertib. Ndak lo lah ambo bacoan tertib tu, itu tadi tu salah. Salah ambo tadi. Ha? Ndak, ndak takwa doh. Indak jo taat doh. Tadi. Itulah. Bialah bisuak ambo tanyo baliak. Nan jaleh C itu cerdas, yang lak itu, kalau yang tiga ini, iya kan, benar-benar terpadu untuk diamalkan dan dijadikan sesuatu pedoman, maka sekolah itu akan bertambah maju. Karena muridnya yang disiplin, yang cerdas, yang berakhlak baik. Nah, itu. Begitu kita semua ini. Sebab yang menentukan orang itu baik bukan ibadahnya banyak, tapi akhlaknya baik. Ada orang ibadahnya banyak, tapi ndak merubah perilaku. Ada ndak kiro-kiro urang salat, urang puaso, tapi korupsi jo? Ada, itu dia. Yang rusak tu akhlak. Kini masuak awak ka nan katigo lai. Mangumpuakan infak. Dalam mangumpuan tu, kumpua lah lai Pak Pangurus. Kok a namonyo, kok katidiang, kok dicatat jo buku. Pi ambo carito jo. A nan ka ambo caritoan. Carito ko lah ado di YouTube, pi ambo ulang baliak lai ndak baa. Ko pakaro urang rajin bainfak, bawakaf, basadakah untuak jalan Allah. Ado di Amerika namonyo Ewor Kelly. Jadi namonyo anak ko malang samantaro. Bab itu, ayah jo induaknyo maningga jarak 10 menit sajo. A kato induaknyo jo ayahnyo kutiko ka maningga, "Ewor Kelly, iyo, kito ndak punyo warisan doh, Nak. Kalau kami mati, ado pitih untuak makan satahun pambali makanan." Lah sampai satahun ayahnyo maningga, ndak ado nan ka dimakan lai. Paruik ko lapa. Pai jadi tukang parkir, alun ditarimo urang, umua 10 tahun. Pai ka kadai nasi untuak mambasuah piriang, alun namuah urang manarimo. Dek paruik ko lapa, pailah inyo ka kadai urang. Kadai ko batutuik. Tapi nampak ado makanan di pintunyo nan tasarendeng. Nyo baco salam, "Assalamualaikum." Kalualah anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. "Apo kaba, Bang?" Ewor Kelly ko sabananyo ka mintak kue. Tapi takana pasan amaknyo. Tu, "Ewor Kelly, waang ndak buliah mintak-mintak. Kalau tubuah ndak cacat, awak mintak-mintak, itu akan hadir di akhirat nanti dengan muka tidak berdaging. Takana itu, keceknyo ndak ado doh, Diak. Uda salah ketuk tadi mah. Untuang sajo anak umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan bohong jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif nan paralu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, nyo ambiakan dek anak ko susu kambiang angek, jo roti nan pakai talua, pakai sayua di dalamnyo. Namonyo kini tu? Sandwich, ya. Ha. Nyo ambiakan itu. "Bara balinyo ko, Diak?" je. Padahal pitihnyo ndak ado tu doh. "Iko ndak mambali abang doh, ko sadakah kami. Alhamdulillah, kami kaluarga banyak diagiah rasaki dek Allah. Kamari selah abang makan." Jan galak se ka katidiang tu, Bu, isi. Kalau galak se ndak isinyo. Iya kan? Sabab itu kotak infak tu katidiang tu lalu di muko awak. Ha, itu. Ndak isinyo dah. Karuaklah, karuaklah. Gadang pahalonyo mah. Iya kan? Ini ibu-ibu, jan ndak sato. Jan ndak sato basidakah. Alun tantu sampai pagi ko doleh angok ko. Picayo ndak, Ibu? Kalau aja awak sampai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," kecek pangurus. Awak baru tibo di rumah, sudah mandanga kaji ko baru. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah masjid yang tadi sangat serius mendengarkan pengajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang di dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau paniang tibo di rumah, dipareso ka rumah sakik, pacah pambuluah darah. Sekarang jenazah telah terbujur di rumah duka. Besok sudah salat subuh, kita melayat bersama-sama. Sia mati, sia mati, sia mati, itu kecek jamaah ko. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lo. Itu contoh sajo. Ah, jadi, bisa sajo kito maningga sudah ko. Ya kan? Kalau ndak mambawa pitih, ibu-ibu, ado galang masuak se ka katidiang tu. Ado cincin. Sabab nan ka rancak, musajik awak juo. Ah, kito taruih carito tadi. Lai gak 10 kali makan Eor Keli ko ka sinan. Dapek mandeh angkek nan kayo dek. Kemudian dididiklah Eor Keli ni. Dari SMP sampai SMA, sampai perguruan tinggi. Singkat cerita, 16 tahun dia sudah jadi dokter spesialis penyakit dalam. Spesial kanker. Anak gadih ketek tadi, itulah gadih remaja lo nyo, malang lo nasibnyo samantaro, dapek kanker payudara. Lah stadium 4, dirujuklah barubek ka rumah sakik kanker ko. Melihat surat rujukan, menangis Eor Keli ni. Ya Allah, ternyata adik yang sakit ini adalah adik yang pemurah 16 tahun yang lalu memberi makan anak yatim dengan roti. Anak yatim itu saya, ya Allah. Penyakitnya berat ini, ya Allah, tapi saya yakin, likulli da'in dawaun. Yang menyembuhkan penyakit bukan dokter, yang menyembuhkan penyakit bukan obat, tapi Engkau, ya Allah. Saya mohon, saya akan merawat anak ini dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya. Tapi tolong saya, ya Allah, sembuhkanlah adik yang pemurah ini. Jadi, urang pemurah tu dekat jo manusia, dekat dengan Allah, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. 6 bulan dirawat sinan, Bu, sehat anak tadi. Eor Keli tu salat tahajud, salat hajat, salat witir, salat duha. Di samping dia mengobati, merawat, dia terus berdoa dan salat kepada Allah. Sembuh anak tadi. Lah sehat, ka mambayia lai, lah baretong jo administrasi, manangih anak tu. Bab itu, urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka, awak 6 bulan dirawat, bayarannyo maha. Menangis dia. Ketika menangis itu terdengar suara di belakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Ternyata kamu lupa dengan saya, saya tidak lupa denganmu, Dik. Engkau adalah anak yang 16 tahun yang lalu memberi makan anak yatim. Anak yatim itu saya. Saya sudah jadi dokter spesialis dan saya direktur rumah sakit ini. Karena engkau pemurah kepada anak yatim, sekarang Allah membalasmu, walaupun masanya sudah 16 tahun. Pulanglah, Dik, engkau ndak bayar lagi." Ndak mambayia nyo lai doh, Bu. Atu urang pamurah. Ya kan? Kan lai baisi katidiang tadi. Jan payah bacurito se den. Ya kan? Isi. Inyo ndak ka ambo ke pai palonyo tu doh, Bu. Ka ibu. Ambo ibaraik padi ko manggaro buruang. Iya kan? Ha. Apa curitonyo lai, Ustaz, sampai di sinan sajo? Indak. Akhianyo dokter ko kanai ati ka pasiennyo tu. Sabab pasiennyo tu rancak. Iduangnyo co dasun tungga, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, bulu mato samuik baririang. Ah, nan di tangah ndak buliah disabuik, nan di bawah se lai. Tumiknyo co talua buruang, batihnyo co paruik padi, pajalanan siganjua luluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Ndak ado urang di Koto Anau ko sarancak itu doh. Kanai ati dokter ko, nyo ndak amuah bapacaran doh, lansuang nyo lamar ka jadi bininyo. Sabab pacaran ko badoso, cuma ambo lah talonsong dulu, dek ndak tahu. Jadi nan bujang-bujang babini se lah nak, jan bapacar. Ya kan? Pacar tu badoso, ah. Labiah-labiah kini, urang pacaran 5 tahun samo jo kredit Honda lamonyo. Ya kan? Ibaraik gulai kalio, nan kuah ko lah nyo cubo-cubo. Alah pucek se dagiang. Jadi rancak lansuang ni, nyo lamar lah pasiennyo ko jo pantun, pantunnyo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Minang. Ah, katonyo, kok jo bahaso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda rindu sorang. Kan yo kanai atinyo tu. Iya kan? Bu! Oh, Bu! Batanyo ambo ciek buliah? Ibu-ibu sudah sakik parah. Lah sehat dirawat di rumah sakik. Indak mambayia. Kini direktur rumah sakik tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ka bininyo. Ibu tulak? Ah, iyo bitu. Kalau ditulak tu mamutahan teh talua tapai awak. Nyo tarimo lamaran Everkelly ko. Nyo baleh lo jo pantun, pantunnyo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Bang, hatiku dalam hatimu. Oh. Ya kan? Ako mudah manikahnyo ko, bitu ah. Ha. Nyo nan bedo awak ko bitu ah. Ha. Bagandang sabalah se. Ndak babaleh gandang tu. Akhirnya, sapakan sudah itu, lah babunyi se orgen tunggal. Di tampek tingganyo tu ado musala ndak siap. Iya kan? Nyo siap se laki bini baduo. Iya kan? Di siko ado menara alun siap. Indak awak laki bini baduo doh, sabanyak ko jamaah. Walaupun tidak sekarang, ibu-ibu, bapak-bapak akan mengasih kepada pengurus dengan jumlah jutaan, mungkin di lain hari. Ambo doakan jamaah nan datang ko rasaki murah. Nan ma nan bakabun buahnyo labek, aragonyo tinggi. Nan ma nan jadi pagawai gaji naiak, golongan naiak, tunjada batambah. Iko lo kalabiahan pagawai kini ko, ado tunjada namonyo, tunjangan daerah. Ya kan? Kemudian nan manggaleh, balipek gando labo galehnyo. Yang petani tetap subur tanamannya. Apa saja usaha kita diberkahi oleh Allah. Nan jadi ustad, banyak urang maundangnyo. Amin ya Rabb. Itulah tausiah kito malam kini. Kalau ado nan salah tu dari ambo sadonyo. Yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada anak kemenakan saya yang jadi caleg, saya doakan semoga terpilih dengan cara-cara yang benar. Dan jangan lupa, Nak, mohon doa kepada ibu yang masih ada ibunya. Karena doa orang tua akan cepat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Lai diagiah maaf ambo, ibu-ibu, bapak-bapak? Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah ka ambo doh. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun panutuik? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek jawi-jawi jo talang bana. Di balakangnyo batang kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, bakirok lah lai. Mudah-mudahan salamat sampai di rumah masing-masing. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.